Bihaća nam dolazi momak koji se zove Divlji vepar. Savršena žena, savršena, savršena, savršena. Kila gore, kila dole, o, briga me. I na nosu 2-3 bore, o, volim te. Bujne sise, bujne grudi, o, nevjesta. Davno beše kad si bio na ovoj sceni, jel tako? Nisam te ni prepoznao, pravo ti kažem. Lažeš ti hoštopleru jedan da me nisi prepoznao. Jedan prijateljski savjet da se od ovog pevanja najesti leba nećeš. Šta se neću najest od ovoga leba? Juče sam na sahrani Zmajove matere uzeo 800 maraka bakša. Po dženazama uzmam po 500-600 maraka, što ti neš vidjeti u životu. Ja sam fascinirana da vidim ispred sebe nekog luđeg i od mene. Ti ne možeš da ne uvrediš neka narkomanku jedna, a kad smo na neuropsihijatriji ležali zajedno, svezani, kad si bila na teškim drogama, hoštoplerko jedna. Nikad u životu, ja moram to da kažem, nisam videla ništa smešnije. Šta, nisi vidjela ništa smiješnije? Pa nek narod zna da si narkomanka. Ne delovao kao manijak koji zaskače žene u parku. Pa to mi svi kažu. To mi je Jujna rekla kad se me zaskočio. Isto si pjevao, jel ti bila zima ili si se uzbudio? Nije bila zima, nek sam se uzbudio. Popio sam 2 Viagre, 2 Kamagre i 2 afričke šljive. Ja sve što bi ti sad rekao, ja bi mislim da bi te, izuo iz cipela i ti tek ne bi znao šta se događa. Nisam ja bosanac u cipelama, ja sam u patikama. Malo manje bildaj. Nije to meni od bildanja, to je od bureka. Kojim drogama je bio tvoj frizer kada je učinio tebi taj zločin? Na onim drogama što smo ti donijela sa neuropsihijatrije. Kako se zove ta frizura? Eksplodirao mi fen ili frizer mi se drogira? Ova frizura se zove hajde u 3 pičke materne. Gospodine Šaban. Da si ti čupo smiješ, žao ti kose, a? Nisam ti ja kriv što si pravo kosu solnom kiselinom. Prvo što si pao, to je na onom... Ako si neki frajer, te skin te naočale, pogledaj me u oči i reci mi to u lice. Ovo je jedan od žešćih promašaja Zvezdana Voda koji sam jedno sada čuo. A ti si najveći pobačaj koji sam ja ikad u životu vidio. Narkomanu jedan. Molim vas, žiri, stisnite vaše tastere. Šabane. Šta ti misliš, Saša, je li ovaj žiri korumpiran? Možda si i u pravu. Ja imam utisak da je ovo korumpiran žiri, veruj. Prije sam vas poslao u pičku maternu. Šta je? A sad vam želim da Bog da vi pjevali po dženazama i sahranama koji ja.